Ruku 3. Fodací añturoré aram goijjé. Ek din dinor 3 baze munazator thaimot Fitor edde Yuhánna dórmogórot giíl. Héçe maar feçóttu lóti añtur ekzon manúicoré hodún manúice bár gorí aní dórmogóror Cúndor name dorozar hañsé fottí din buwái ditou, zeéne zará dórmogórot góle hítarattú híte hórat sai fare. Fitor edde Yuhánna dórmogórot góledde dekíyoré hé manúiccúaye hítarattú hórat saiyé. Héenot Fitor edde Yuhánnaye cúza hítar mikká saiyé. Baade Fitore hoódde, "Añárár mikká sa." Toi manúiccúaye hítarar hañsóttu kissú faibar acá loi hítarar mikká sai roiyé. Toi Fitore hoódde, "Rufa bá cúna añáttu nái, kintu za asé híin toré diyum. Nasárator Isá Mosir name uçí tíya edde añth." Baade Fitore hítar dhen hát sai dóri hítare tuílle, héenot hé hon hítar théng edde foormuri sokto óiye. Híte fál di uçí théngor fatar uore tíyaiyé edde añça cúru goijjé. Toi híte fál di fál di añçat mazé Allaré cúkuriya guzar gorí gorí hítarar fúañti dórmogóror uçánot giyé. Hár maincé zehón híte añçi faredde edde Allar taarif gorédde deikké, héeñtte hítara hítare siní faijjé ze híte hé manúic ze dórmogóror Cúndor name dorozat boi hórat magitó. Ar hítar uore ze handho góitte híin dekí hítara becá-becí taajjub edde ammúak óiye. Hé hórat magoiya uáiye kintu Fitor edde Yuhánnar fisá nosáre. Fitoror hé hamot hár manúic ókkol taajjub óiyoré Soloimanor háñssarar tole hítararé gíri dóijje. Hétunot Fitore hoódde, "Israili ókkol, tuáñra yiánot taajjub kiyólla ór? Añárar nizor cóktiye otóba Allaré dhoorai de hé gunor zoriya itaré añçi faríbolla cókti diyí mone gorí kiyólla tuáñra añárar uzu sai táikko? Noó, Ibrahím edde Isahák edde Yakubor Alla, añárar bafdadar Allaye ei hamor duara híbar nizor gulam Isár mohíma forhac goijjé. Tuáñra toó Isáre mari félaibólla dóri diyíla. Filate híbare erí dito sail, kintu tuáñra Filator muúntu híbare ocíkar goijjó. Tuáñra hé fobittoró edde niyaiwalaré ocíkar gorí ekzon kúni manúicoré tuáñrálla erí dito hoiyó, ze zibon doiya híbare tuáñra mari félaila. Kintu Allaye híbare zinda gorí tuille, híanor gobá añára. Ei manúic ibá zaré tuáñra dekór edde zaré tuáñra sinó, híte Isár namor gune hé cókti hamaiyé. Isár bútottu di ze biccác añára fai, híane ei manúiccúare furafuri báfe aram goijjé, zendilla tuáñra beggúne dekór. Ehón, báiyain ókkol, aññí zani tuáñra tuáñrar neta ókkolor dhoil nobuzíyoré Isáre kurúcor uore mari félaiyó. Kintu Allaye híbar Mosíye ze duk cóibo, hé hotá eibáfe furón goijjé, ziyán híbaye boóut age hár nobi ókkolor duara hoówa bail. Hétolla tuáñra mon fíro, tói tuáñrar guná fusí féla óibo. Ar hé Mosí, zaré tuáñrálla basóna gorá óiye, maáni Isá, híbaré defeçáiyoré tuáñráre tottoza gorí tulí fare. Allaye hár kissúre abar agor dhoilla waafes fírai aníbo de, híbar hé thaim núaiyé fóijjonto híbattú behostot táka foribóu, zendilla híbaye boóut age híbar nobi ókkolor muké hoóil. Musáye toó hoiyé, Mabud Allaye tuáñrálla añár dhoilla ekzon nobi tuáñrár nizor zatir bútottu tulíbou. Hár kissú ziín tuáñráre híbaye hoó, híin beggún fúna foribóu. Ze híbar hotá nofúnibou, hítare híbar maincór bútottu furafuri bábe fuñsí féla óibou. Híin baade yó nobi Sámuelottú lóti cúru gorí hár nobi ókkol zará kalam hoói giyé, hítara yó ei din ókkolot ziín góther, híinor bábute hoói giyé. Ar tuáñra toó hé nobi ókkolor boncór manúic, edde hé waadar suktir cíyardár, ziyán Allaye tuáñrár bafdada ókkol loi goijjíl. Héeñtte Allaye Ibrahímoré hoóil, "Tor boncór bútottu di duniyair hár zatiye rahámot faibóu." Allaye híbar gulam Isáre tuáñrár sárme tíya goráiye foóila. Híbaré defeçáiye ze kufótottú fíri aiyé hítare rahámot goríbolla.